June 21. Oh my gosh. Oh, shit. Noy mo ya. OMG. Ayan sila mga kachinggo. Ay, Diyos ko po. Sobrang ganda nila. Tatangkad. Ay, Diyos ko. Ay, Diyos ko. Yung height ko parang ano lang eh. Nasa bewang. Ay, Maria. Ayan, ay. Ayan. Pampanga. Negros. Ay, tora si Ormoc. At doon si Ormoc. Hi, Ormoc. Taga-Bilyaba ko. Hi. Hi. Tara, Ormoc. Ayan, Manila. Hello, Manila. Hi, my gosh. Sundan natin sila, guys. Ayan, oh. Diyos ko, di ba? Ang tangkad nila, guys.